بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара вайна веза сийлахь баийтина мархин бутт маьрша бина хуьлда. Беркате болуш, АллахӀ Делан къинхетамца, бусалба динца, иманца, АллахӀ Дела реза волуш, Делан къинхетамца дуьненан, эхартан вайн нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат иманца нислуш, Делан къинхетамца дог-ойла хьацӀанъелла, баккъал даггара АллахӀ Деле дирзина, АллахӀ Дала шен диканех дуй, Дала декъал дойла вай. Беркате бойла вайн хӀара мархин бутт. Кхаба а, даста а АллахӀ Делан дуьхьа долуш, Дела реза а волуш, Дала къобалдойла вайн марханаш, ховшалла. Тахана хӀара тӀебоьссина вайна, хӀара цамгар бала АллахӀ Дала къинхетам тӀебоссийна. ХӀара цамгар бала дӀа а эцна, адам паргӀатделла, адам иманца нислуш, Делан къинхетаме дерзийла вай. Дуьненахь элчан уммат, нохчийн къам, бусалба нах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхин йоккха заман чохь кхин ма гойтийла вайна тахана вайна гуш долу, тахана вайна АллахӀ Дала гойтуш долу, хӀокху дуьнен чу мел долу маьждигаш дуй, тахана дес ду вай, хӀокху дуьнен чу мел долу маьждигаш тахана цӀа ца хилча кепара леташ ду вай. АллахӀ Дала шен баккъал къинхетам тӀебоссабойла вайна. АллахӀ Дала тахана галдаьлла долу адам харцонца, шайн хьекъал дӀаделла, и моттарнаш лелаяр царна, кхечу хӀуманца дуй, долу адам нисделла, баккъал Дала вайна гойтуш долу хӀокху билгалонаш царна даггара хьекъал хьа а делла, эцу кхетамца, эцу хьекъалца АллахӀ Делах кхера а делла, сийлахь волчу АллахӀ Делан дуьхьа дуй, ламаз, марха, сагӀа, зикр, даггара Делан дуьхьа а долуш, АллахӀ Делан некъаца царна Дала нисдойла вай. Тахана вай адамна ган дезаш дерг, Дала гойтуш йолу билгалонаш даккхий хӀуманаш ду уьш. Тахана и маьждигаш чӀогӀа лардан деза, и Делан хӀусамаш ю уьш. И тахана эцу маьждигаш чохь мегар дац нах вовшах бахар, нахана тӀехь дуй хӀума кхоллар, нахана тӀехь сий доцуш дерг сийсаз даккхар, Делан оьгӀазло тӀеюьсуш долу хӀуманаш дуй. Эцу чохь болу имамаш хир, и дешна хир, иза адам хир, и цига чу дуьйцуш дерг дуй. И лелийча Делан оьгӀазло вайн АллахӀ Дала гойту. Тахана хӀокху дуьнен чохь леташ долу мел долу маьждиг дуй, дес ду вай, и доккха хӀума ду иза дуй. Цундела сихонца дуй, даггара шаьш лелош долчу хӀуманна дуй, даггара вай адам дохко а делла, вай нохчийн къам, вай бусалба нах, элчан уммат дуьнен бала, АллахӀ Деле а дирзина, баккъал Делан дуьхьа дуй, Ӏамал йолуш, Делан дуьхьа дуй, дог-ойла цӀанъелла, хӀокху дуьненан, эхартан сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вай. Вай дайша сатийсина долу, вай эвлаяаша сатийсина долу маршонца, цара хьегна долу къа, цара вайн ларбина болу хӀара АллахӀ Делан некъ сийлахь болуш дуй, АллахӀ Дела реза а волуш дуй, хӀокху дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетамца Дала декъал дойла вай дуй. Вай тӀаьхьало дуй, йоккха заман чохь, баккъал дуй, юьхьӀаьржонах АллахӀ Дала хьалхаваьккхина, шайн дайша хьабеана болу и маршонан некъ, и Делан некъ дуй, и мел беза, мел сийлахь, мел ларамца бу, и кхетам ойланца дуй, баккхий беш, корта тӀе а бина хӀокху дуьнен чохь, АллахӀ Делан некъаца царна дуй, иманца, бусалба динца нислуш, история человечества мел ю, вай нохчийн къам сийлахь, хӀокху дуьненан ларамца, дуьненан долу дика масалца, къаьмнашца царна гергарлонаш долуш, дуьненан, эхартан Дала декъал дойла нохчийн къам, бусалба нах, элчан уммат дуй. Дала хӀара марханаш кхаба а, даста а могуш-маьрша леладойла нохчийн къам, бусалба нах. Дала и даггара Делан дуьхьа дуй, кхин цӀаллиг цкъа йоккха заман чохь вай маьждигаш дес хир доцуш, баккъал Делан дуьхьа дуьзина дуй, АллахӀ Деле хьастаделла, АллахӀ Деле гечдар, къинтӀера далар, дуьненан, эхартан, хӀокху дуьненан хӀуманах эхьделла дакъа ца долуш, мостагӀаш дуй, церан Делан мостагӀаш дуй, церан ца магийна АллахӀ Дала шех гена даьккхина долу, керта долу хӀуманна царна эгӀа ца луш. ХӀокху дуьненахь баккъал АллахӀ Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш, вай ойла еш дуй. Уьш АллахӀ Дала гергара нах дуй. Уьш балан даккхий а деш, дуьненан, эхартан веш йоккха зам, нохчий долуш, бусулба долуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери хӀокху дуьненахь ларамца къобал хилла, АллахӀ Дала эцу диканца дуьненан, эхартан Дала декъала дойла вай. Дала маьрша беана хила хьо мархий бутт. Дуьненан йоккха мел йолу заманца, кхидӀа долчу заманца, и маьждигаш дуьзна а долуш, и бусулба дин хаза айделла а долуш, адам иманца нисделла а долуш, и дог-ойла хьацӀанъелла а долуш, дуьненан, эхартан кхидӀа йоккха зама АллахӀ Дала декъала дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Делан салам-маршаллаца Дала декъала дойла вай нохчийн къам, бусулба нах, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.